Awe ta un dia hopi importante. Durante e ultimo añanan nos a bin ta scucha hopi den nos comunidad e base di locual AZV semper tabata ta cu AZV ta cubri hopi di nos cuido medico y hopi di e medicinanan durante di e periodo cu mester a haci cierto ahustacionnan. Remedinan a wordo kita y den nos comunidad esaki a wordo sinti como un peso hopi hopi grandi. Hopi famia na momento cu nan bay busca nan receta a haya nan cu nan tin cu paga pa cierto remedinan cu anteriormente tabata wordo cubri door di AZV. Canando den e barionan nos mes por a scucha hopi di esey. Hopi di e remedinan cu ta wordo duna tin bes cu por parce secundario caminda cu personanan ta haya remedinan pisa pa cierto di nan tratamento medico, ta haya tambe remedi pa cuida nan stoma for di remedinan cu nan ta haya y hopi di e remedinan aki no tabata wordo cubri mas, tambe cierto cremanan pa cierto alergianan, diferente di e remedinan aki tabata wordo utilisa hopi den nos comunidad y tabata wordo sinti como un peso grandi ora cu mester a paga pa esaki, especialmente esnan di menos recurso tabata pasa hopi doló. Nos a tende di boticarionan cu ta bisa nos cu tin bes personanan ta yega busca nan remedi ora nan tende cu nan tin cu paga pa un, sea cu nan ta rabia hopi of cu nan tabata laga e remedi atras. Anto esei tabata preocupa nos mas pasobra nos sa cu un dokter no ta bay prescribi algo si bo no mester di dje y si bo lag'e atras esei ke men cu bo no ta hañando e tratamento manera debe ser y esei por tin consecuencianan pa e persona. Nos a drenta den conversacion cu señor Jacobs pa mira kico nos por haci, kico spacio nos tin pa por trece e remedinan bek. Gran parti di e remedinan nos a hiba hopi negociacion hunto cu colega minister Mervin Wyatt Ras, cu organisacionnan boticarionan, cu AGA, cu AZV. Adapta y mas den beneficio di pueblo, pasobra p'esey nos ta para y hunto cu nos prome minister nos a lucha duro, so nos historia ta largo den parlamento pa asina logra esaki na aña 2021 na april a aña 2022 na mei mi ta kora, dus nos ta mei atrobe ta bai bin a bolbe oustrisa e lista aki, e ta un medida hopi grandi pa nos pueblo. Nos ciudadanonan ta keha cerca nos continuamente, hendenan cu no por paga nan medicina, ta yega na botica, ora cu nan tende cu nan tin cu paga, nan no tin e placa den nan cartera. Esey ta ta causa un dolor den pueblo, cua cas cu nos a pasa y p'esey nos a tin e compromiso pa asina haci algo na esaki. Y awe bo por bisa na biniendo 1 di mei di aña 2025 y cu cooperacion tambe di AHA, pero tambe cu AZV y cu nos Prome Minister y tur e profesionalnan cu a traha riba esaki. Den AHA tin tambe boticarionan, tin hospital, tin AZV naturalmente, botica, dus tur dokter di cas ke men tur e actornan ta envolvi aki den y e ta hopi importante awe cu nos hendenan ta haya nan medicinanan bek. Nos mester di esey y manera cu nos a priminti, pasobra hopi biaha bo ta papia, pero bo actonan ta hopi mas importante cu bo palabranan y esey nos ta cumpli tambe cu pueblo y ban spera cu e no ta tin medicina, bo ta bisa nunca bo no ta haci algo completo. Sin embargo, mayoria di e medicinanan cu ta hopi importante pa pueblo, pa nos personanan cu tin un of otro malesa cu na momento cu nan mester di dje, nan por haye tambe cerca nan dokter di cas y nan por bay busque tambe na botica. Ke men e ta un logro hopi grandi pa nos, aunke kisas e ta mustra e no ta grandi, pero hopi grandi pa nos y di curason hopi danki pa e sosten cu nos a haya riba un tempo record, pasobra nos tin apenas cuanto tempo den gobierno? Un luna. Dus nos tin den gobierno, ke men cu nos ta logra esaki cu e dedicacion di nos Prome Minister, pero tambe cu AZV cu a traha y cu a duna nos e conseho y cu a sostene nos. Y mañan ta worde bisa cu ta otro hende a zorg pa esaki. Gobierno anterior esaki no ta e caso, pasobra cu nan tabata kier un parti so, dus nan kier a pasobra pueblo a presiona nan. Sin embargo anos ta haya cu pueblo, Henter merece e lista positivo aki, no un grupito, pasobra nos ta traha pa henter pueblo di Aruba. Y en todo caso pabien na pueblo di Aruba tambe, pabien na Prome Minister, tambe na AZV y tur esnan cu a yuda nos den esaki. Y tambe na miembronan di prensa cu bo sta presente ta duna nos un gran aprecio y personal tambe di AZV. Danki. Su Excelencia Prome Ministro, coleganan, miembronan di prensa bon dia, publico cu ta sigui nos en bibo tambe bon dia. Nos a premira cu esaki ta bini na caminda, sigur cu despues cu nos a constata cu e recuperacion economico a trece un entradanan hopi grandi pa AZV y nos a sinti cu for di e mundo politico tabata biba e deseo pa cu esaki tambe. I nos tabata primera esaki ku ta bini na kaminda i awe e ta bira un realidat ku entrante mañan e lista positivo ta wòrdu adaptá ku e diferente di remedinan, gran parti di remedinan ku nos a akonsehá na 2021 pa a eliminá den kuadro di e pakete di 60 miyon ku nos mester a kòrta den e gastu médiko. Awor ki nan e fondo tin espasio, mi ta kere ta na su lugá ora pa nos A tambe duna bek y e decision di gobierno aki lo wordo ehecuta. Mi tin cu añadi cu compara e azv prome cu pandemia y e azv di akinan, prome cu pandemia ora bo analisa datonan prome cune bo ta mira cu tabatin cierto camindanan cu tabatin cierto uso excesivo. Anto nos no tabata den condicion pa controla esey inmediatamente, pero ultimo dos aña nos a inverti den nos departamento di declaracion y apoderacion cu cu tecnicanan di data analytics y proximamente cu inteligencia artificial tur esaki lo mester yuda nos pa nos monitorea unda cu e e comportamento di prescripcion no ta den linea cu loke bo ta expect medicamente pa nos por atendé ku e dono di kuido pa e wak kiko ta pasando einan, lokual anteriormente no tabata tabata posibel. Entonces nos ta ekipá tambe ku nos por ehekutá e lei akinan i perkurá ora pa e medionan di AZV kere wòrdu usá efikasmente i efisientemente. Kiko ta bai sigui ta, awe mèrdia ta bai sali un karta pa tur e dononan di kuido ku e lista di remedio nobo entrante mañan i entrante mañan, un dia liber si, pero en todo kaso esnan ku ta na warda por kuminsá preskribí e remedionan akinan i djabièrnè ta un dia normal di trabou ta ta e por wòrdu preskribí pa tur e donadó di kuidonan. Nos ta bai ehekut'é. Danki. Boso nan ta yuda karga e seguro médiko general aki. E tin un lugá hopi speshal den tur nos kurason. Un poko èkstra den mi kurason pasobra mi ta mira lokual e ta sirbi, pero tambe pasobra Ex Prome Minister Henny Eman, ke en pas descanse, ke a fayesé na yanüari, tabata e persona ku a pusha duro pa nos a haña un azv na Aruba. I tur dia ku bo kana rònt den nos komunidat, bo ta mira kon e karchi ei ta duna nos hendenan e siguransa ku un dia nan lanta malu, nan tin akseso na dòkter, nan tin akseso na spesialista. I si na Aruba nos no por kura nan, azv ta kubri pa nan bai internacionalmente. Poco pais na mundo tin esaki y ta hopi importante pa nos keda cuida tambe den nos comunidad e sosten cu azv tin, pasobra doño di trabao ta paga prima, e trahador ta paga prima, pueblo general ta paga prima via BAZV y na momento cu nos cuminsa kita cierto servicio no unicamente e ta perhudica e pashent Directamente, pero e por afecta tambe e simpatia y sosten cu azv tin den nos comunidad cu ta esencial pa e por keda existi. Ta e base di e prima cu ta wordo paga den nos comunidad, azv por cumpli cu tur esnan cu un momento of otro por haya nan cu retonan medico. Mi a pasa den cu mi esposa Doina, no tabatin nada cu tabatin mester cu azv no a cubri. Si nos mester a haña kimo na Aruba, nos haña kimo na Aruba. Si nos mester a bai Colombia pa hasi scan, azv a kubri, azv a kubri di kumienso te ku final. Ora bo eksperensiá esei, bo ta haña sa e balor ku e seguro aki tin i nos tur tin ku traha duru pa kuid'é i nos ta sigur ku e ta den bon man serka bosonan i hopi danki pa esei tambe. I nos tin un bon minister ku tambe ta sinti esei i ke men huntu nos por hasi Ku azv lo tei pa semper pa nos komunidat. Hopi hopi danki. Masha danki señor Prome Minister. Mi tin ku añadi Ku um, ASV ta na kaminda, kaminda pa su di 25 aña i sólido. Danki. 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 Danki.